mga idol. Good news mga idol. Thank you Lord. Naghahanap ako Lord. Naghahanap ako ng hanipid. Laki Lord. Napakalaki. Yan mga idol. Napakalaki idol. Yan idol. Parang kalabaw din idol. Oh. Ang laki idol. Parang kalabaw idol. Oh. Napakalaki ang ulo idol. Idol. Oh. Napakalaki idol. Ah, grabe laki idol. Hindi ko maisip yun. Grabe kalaki idol. Laki talaga idol. Ang napakalaki idol. Good news idol. Nakita natin yan idol. Thank you Lord. Thank you. Operasyon number 10 idol no. Ito na idol. Santos idol no. Maliit lang idol pero puno siya idol. Full pack siya idol. Problema ka na idol no. Wala tayong nagdadaanan ko. Okay, kain. Santos yun. Nausukan na kami doon. Masukan kami guys. May ulo pa ba eh. Kung ko nang gagawin dyan. Kailangan ko nalisan na maayos ng doon kasi yung ulo niya. Iba-iba yan Lods eh. Kunti lang yung bahay niya Lods. Ulo lang marami Lods. Lods oh. Lods. Mauso kasi Lods. Ano? Ang laki lang Lods oh. Ang laki. Naka-orange kulay Lods. Ang laki Lods. Napakalaki Lods. Mababaw lang Lods. Grabe. Ang pagpahirap na niya Santos Lods. Stars tus. Tingnan mo na tus. Tus. Sakarap tus. Idol. Don't forget to follow and share idol. Honey Hunters.